Swnang salo Dharmanagarni Padmapur Club ganani Uttom Palni nokni nukhung khungsilio mankha 7 feet kolok chibuk musle. Nukhung khungsilio aswk kotorma chibuk musleno nugwi kirima chalaiwi nokni kharwi thangkha Uttom Palni nokni joto bororok. Swnang salo Dharmanagarni Padmapur Club ganani Uttom Palni nokni nukhung khungsilio 7 feet kolok chibuk musle manmani patimungo swrapsani bagwi phano uphla kaphla sakha Dharmanagarni Padmapur Club amchai. Waisa phano mokol baithang nukyakho aswk kotor chibuk musle. Aboni bagwi nukhung khungsilio aswk kotorma chibuk musleno nugwi kirima chalaiwi nokni kharwi thangbaikha Uttom Palni nokni joto bororok. Paithago nokphangjwkni chirikhokmani khwnawi borokni nogo kuthumlaikha amchaini joto lukurok. Aboni yagulo bolong bedekni adongrokno rohorjakha koktwma. Bolong bedekni adongrok phaimani yagulo chibuk musleno romwi talangkha borok. Wngya wngya hwnphano o chibuk musle serchiba wngnai hwnwi sakha Dharmanagar Range Officer Hemanta Debnath. আছে, এখানে তো আমি জল আনতাম। হ্যাঁ। জল আনা শেষ হোক, এক বালতি আনতাম, কোনো কিছু চাইছি, একদম মুখটা দেখা গেছে। এরপরে বালমকে চাইয়া আমি এটা তো অজগর হইব, হইয়া এরপরে ডাকছি সব। এরপরে তো দেখা গেছে। কয়টার সময় দেখলেন? 8টা হইব। এটা কোন জায়গা? এটা পদ্মপুর মহাদেব বাড়ি। আপনি দেখছেন প্রথম? আপনি কি খবর দিছেন? বন দপ্তরের খবর দিছেন? ভাই মনে দিছে। এই বাসার যে গার্জেনের নাম কি? উত্তম পাল। Paithago Panisagar bwkhaksteni Ruwa bolongo phiyogwi rwkha o chibuk musleno bolong bedekni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang.